Тӥни тазьы пу нуллӥськомы мунчое, мунчо эстыны, корка пыртылӥськомы. Дэбес ёросысь Варни гуртысь Вера Хохрякова кузпалэныз ӵош улэ. Кыкназы но пенсиын ини. Толэз потыны 10 кубометр пу дасяно луэ. Арысь аре та ужез быдэстыны секытгес но секытгес, шуэ Вера Хохрякова. Со ужмы милям со луэ ни толалтэ. Пу вырон, пу котырын вырон. Дырыз вуэ ни, тол вуэ ни ке, пу вайытӥськомы, со пуосты ми вандӥськомы, пилилӥськомы, тыриськомы, пыртылӥськомы. Ну, ортче дыр со пуосын вырыны. Но малпаськом, со сыӵе улон ортчоз ни, мукетыз вуоз. Зэм но, Варни гуртэ мукет улон вуоз, пуэн эстӥськонэз газ воштоз. Кылем арысен Тольён муниципал кылдытэтын чагыр эстӥськон гумыосты кыскон ужъёс кутскизы. Оглом татысь ньыль гуртъёсы газ вуоз. В этом году у нас строится межпоселковый газопровод до данных деревень. Это Варни, Тольён, Лесагурт, Турнес, четыре деревни. За счёт средств «Газпрома», это проект «Газпромовский». А Удмуртия уже финансирует распределительные газопроводы по самим населённым пунктам. То есть вот по межпоселковому газопроводу уже работы сданы, а сейчас вот завершаются работы по распределительным ветвям. Варни гуртын улӥсьёс выль воштӥськонъёслы шумпото. Татысь школазэс но, нылпи садзэс но шунтон понна уно пу дасяно луэ. Кӧня ваё, сомында ик люкаськом. Школа, садик милям татын, тани столовой отдельно. Всё, сое шунтӥськом. Тани пумы бен, а больше только пуэн али, кӧня ке ар ни. Азьвыл эгырен вал. Дэбес ёросысь Варни гуртын 200 котыр улӥсез. Газ кыскон ужъёс та нуналъёсы азьланьтӥсько, йылпумъяськозы соос туэ, Выль арозь, нош вуоно арын гужем ини котькуд улӥсь быгатэ ас юртаз газ пыртыны. Дэбес ёросысь 44 процентэз гуртъёс газэн шунтӥсько. Вуоно арын лыдпус йылоз, эшшо ньыль гуртэ чагыр эстӥськон вуэмен. Нош черодын Дэбесысь выль микрорайон Восточный. Отчы чагыр эстӥськонэз вуттонъя проект дась ни. Ӵектос улонэ пыӵалоз ни выль программая. Соя ужъёс матысь вить арлы чакламын. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».